Felly, mae hwn yr ail sesiwn sydd gyda ni yn y gyfres, lle ni'n mynd i edrych ar uned 1.1, lle ni'n trafod fformwlau a rhifau ocsidiad. Nawr, mae yna pedwar gwahanol cyflwyniad yn y gyfres hon. Hwn yw'r ail. Mae un wedi bod yn barod sydd amdano spectrum mas ac isgwch. Dewch yn ôl i weld yr un am NMA ac adwaith y cloc iodine. Fydd yna hefyd un arall o uned 1 sydd yn siarad am y spectrwm a lleri atomic. Felly, jyst bach o adolygiad den i ddechrau gyda. Pan ni'n enwi cyfansoddion, y rheol cyntaf ni angen cofio yw os mae ni dau gwahanol elfen yn cyfuno gyda'i gilydd, i ni newid yr enw o un i id. Enghraifft, lithium a bromin yn ffurfio lithium bromid. Felly mae'r lithium, enw'r metal, yn aros yn gyson, ond mae'r bromin yn newid i bromid. Yr un peth wedyn gyda'r magnesiwm a'r ocsigen. Enw'r metal yw magnesiwm, felly mae hwn yn aros yn gyson, ond mae'r ocsigen yn newid i oxid. Ein ail rheol ni wedyn ni, copper, sulfur ac ocsigen yw'r enghraifft gyntaf. So sylwch fyna bod yna tair elfen yn cyfuno. So pan mae tair neu fwy o elfennau yn cyfuno, a mae un ohonyn nhw'n ocsigen, mae'r enwau yn gorffen gydag ad. So copper yw'r metal, felly mae'r enw copper yn aros yr un peth, ond mae'r anfetelau, mae'r sulfur a'r ocsigen, ni'n cyfuno'r enwau yna i creu sulf-ad. Sodiwm, hydrogen, carbon ac ocsigen. Sodiwm yw'r metal, so mae'r enw sodiwm yn aros yr un peth, a carbon a'r ocsigen i ni'n cyfuno fyna i creu carbonad, ond ni'n methu anghofio mae'r hydrogen, felly ni'n cael sodiwm, hydrogen, carbonad. Nawr cofiwch y reolau hyn. Mae'r ail un, pan mae tair neu fwy o elfennau'n cyfuno, mae un o'n nhw yn gorfod bod yn ocsigen. So dim id tro yma, achos bod ocsigen yn presennol hefyd, mae'n ad. So sulfad neu carbonad, nitrad ac yn y blaen. Felly pan ni'n creu fformwlau, ni'n gorfod gwybod beth fydd yr ionau sydd gyda ni. So pan mae gen i atom o sodiwm, sodiwm gyda 11 electron, felly mae'r strwythur electronig yn 281. Pan ni'n newid metelau neu hydrogen mewn i ionau, ni'n colli electronau. Felly ni'n colli yr electron allanol yna i greu ion o sodiwm, so ni'n bennu lan gyda ion Na+, sydd gyda y strwythur electronig o 2,8. So cofiwch, ni'n chwilio am plisgyn allanol llawn. Dim ond 8 electron yn y plisgyn allanol, nawr bod ni wedi creu'r ion. So mae sodiwm nawr yn hapus fel y ion Na+. Yr un peth amdano pan ni'n creu ion negatif, i ni moyn plisgyn allanol llawn. Ar gyfer ocsigen sy'r enghraifft fan hyn, mae ocsigen yn anfetal, fel ni'n gwybod, dyna pham mae fe'n ffurfio ion negatif, mae strwythur electronig o 2,6 gyda fe. Felly mae hwnna'n meddwl fod yna lle i 2 electron ychwanegol yn y plisgyn allanol. Mae eisiau plisgyn llawn, mae eisiau fod yn 2,8. So mae'n mynd i ennill 2 electron. Os chi'n ennill electronau, chi'n ennill gwefrau negatif, felly mae ocsigen o ran yr atom yn newid i ocsigen sy'n ion negatif 2-. So unwaith i ni'n gwybod pa ionau sy'n ffurfio, i ni'n gallu creu fformwlau mas nhw, a ni'n gallu cyfuno nhw gyda'i gilydd. Nawr, yn tygau, byddwch chi siŵr o fod yn gyfarwydd gyda cael copi o'r ionau gyffredin hyn. Yn lefel A, dydych chi ddim yn cael y copis hyn. Felly mae angen i chi ddysgu'r ionau. Yn bennaf, byddwn ni'n dysgu yr ionau moleciwlaidd. So o ran y rai positif, mae eisiau dysgu'r ammoniwm. O ran y rai negatif, mae eisiau dysgu carbonad, hydroxid, nitrad a sulfad. Byddai'n ei bywyd lot yn rwyddach os chi'n cofio reina a trial gweithio nhw mas ar y dydd pan mae'r holiad gyda chi.
O ran yr ionau sydd ddim yn folacylaidd, so ionau sydd wedi deillio o elfennau, i ni gallu cofio rhai o'r rheolau hyn. So, os chi'n edrych ar eich tabl cyfnodol, eich tabl cyfnodol lefel A yw hwn. Os chi'n edrych ar y grwpiau ar y top, maen nhw wedi labelu. Felly, grŵp 1, grŵp 2 a grŵp 3 yn ffurfio ionau positif yn y drefn +1, +2, +3. So, mae hwnna'n ffordd dda o cofio pa ion byddai'n ffurfio. Ochr arall y tabl lle mae'n anfetelau ni, edrych ar grŵp 7 a grŵp 6. So cyfri yn ôl grŵp 7, byddwch chi'n ennill 1 electron i gael plisgyn allanol llawn, felly ni'n ffurfio ionau 1-. Grŵp 6, bydde 6 electron yn y plisgyn allanol, so byddwn ni moyn ennill 2 electron i gael plisgyn allanol llawn, felly -2 fydde'r wefr ar yr ion sydd yn ffurfio. Cofiwch bod grŵp 0 ddim yn ffurfio ionau. Maen nhw'n sefydlog yn barod, mae plisgyn allanol llawn gyda nhw, dyn nhw ddim yn mynd i ffurfio'r ionau. So pan ni'n creu fformwla cemegol, enghraifft fan hyn un syml yw hydrogen clorid, un atom o hydrogen am bob atom o clorin. So mae'r hydrogen yn H+, Cl- yw'r clorin. Os ydych chi ddim yn gwybod hwnna, byddwch chi'n ffeindio fe ar y tabl cyfnodol trwy dilyn y reol nes i just dangos i chi. Pan ni'n creu cyfansoddyn, ni eisiau bod y gwefrau yn cydbwyso. Felly ni eisiau gwefr o 0, fel bod yr atom, y molecule yn neutral. So mae gyda ni ion hydrogen sy'n +1, ion o clorid sydd yn -1. Maen nhw'n cydbwyso. Chi'n mynd i gael cyfansoddyn wedyn sydd yn neutral. Mae 1 - 1 yn canslo gilydd allan i roi 0 i ni. So mae hydrogen a clorin fyna yn y cymareb 1-1. 1 atom o hydrogen am bob atom o clorin. Sodiwm clorid nawr. Felly mae sodiwm yn Na+, mae'r clorin yn Cl-, so mae nhw yn cydbwyso. So'r fformwla wedyn, ni'n chwilio am NaCl. Digon syml pan maen nhw yn cydbwyso fel yna. Dim rhaid bod nhw yn y cymareb 1-1. Os mae rhifau valens ddim yn gytbwys, os mae ionau gwahanol gyda ni, mae rhaid ni edrych ar beth gallwn ni wneud fyna. So calsiwm clorid ni eisiau ffurfio. Mae calsiwm yn 2+, mae clorin yn 1-. So nawr, ni eisiau gweld sut gallwn ni cyrraedd 0 o fyna. Wel, y peth rwydda i wneud yw cael 2 atom o clorin. So mae dyn ni +2 am y calsiwm, a minus am y 2 clorin. So pan ni'n ysgrifennu'r fformwla, ni'n rhoi y metal gyntaf, so'r calsiwm bydd yn mynd gyntaf, dim ond 1 calsiwm sydd, ond mae yna 2 atom o clorin. Felly bydd fformwla ni'n Ca am y calsiwm, dim ond 1 yn nhw sydd fyna, a Cl2, gan fod yna 2 atom o clorin. Dŵr, tro yma, 1 gwefr positif sydd gyda ni, ond 2 wefr negatif ar yr ocsigen. Felly pan ni'n cyfuno nhw, mae yna angen hydrogen ychwanegol i ni gael 2+ i cydbwyso'r 2- ar yr ocsigen fyna. Felly fformwla ni'n gwybod fformwla dŵr yw H2O, gan fod ni 2 atom o hydrogen a dim ond 1 o ocsigen. Ffordd syml i'w cofio fe yw gwneud y dull croesi drosto. Felly pan mae gyda ni calsiwm sydd yn 2+, clorin sydd yn 1-, ni'n croesi drosto ni'n gweud. Ni'n symud gwefr y calsiwm draw ar bwys y clorin, a ni'n symud gwefr y clorin draw ar bwys y calsiwm. So byddwn ni'n dod mas gyda CaCl2. Ca gyda'r 2 ar bwysau wedi symud draw ar bwys y clorin. 1 yw gwefr y clorin, felly 1 sy'n mynd ar bwys y calsiwm, ond fel ni'n gwybod, ni ddim yn ysgrifennu y rhif 1. Al3+ am yr aluminiwm, gyda'n ion sylffad ni fan hyn, SO4 2-. Ni'n symud y 2 yna lawr o flaen yr aluminiwm, so mae'n Al2, a wedyn ni moyn symud y 3 ar bwys y sylffad, ond achos mae'r rhif dyn ni'n barod, achos bod gyda ni ion sy'n folacylaidd,
i ni'n gorfod cofio defnyddio cronfachau. Felly mae'n SO4 tair gwaith, a ni'n cael hwnna o'r aluminium. Felly mae hwnna'n ffordd da, falle o cael check bach i weld bod chi wedi cydbwyso yn gywir. Enghraifft arall fyna o ion moleculaidd yw OH-. Felly mae'r wefr yn gorchuddio'r moleciwl cyfan. So ni'n galw'r moleciwl yn hydroxyd. So os byddwn ni moyn gwneud fformwla yr hydroxyd gyda calsiwm, byddwn ni'n edrych ar y restr ionau a ffindio bod calsiwm yn 2+. Mae OH yn 1-, felly ni angen 2 lot o'r OH na i gael 2- i cydbwyso 2+ ar y calsiwm, ond achos bod yn ion moleculaidd, ni moyn roi nhw'n cronfachau, fel bod ni'n dangos bod 2 OH yn gyfan gwbl yna. Felly darn nesaf sy'n fwy newydd wedyn yn yr uned hyn, rhywbeth byddwch chi ddim wedi dod ar draws lot yn tygau, yw'r adweithiau rhydox hyn. So mae adweithiau rhydox yn ymwneud ag trosglwyddo electronau. Felly yn tygau byddwch chi wedi dod ar draws y tyma bach pan chi'n edrych ar pethau fel y ffyrnau chwith ac electrolysis. Ni'n edrych ty bach fwy manwl mewn i adweithiau rhydox yn blwyddyn 12. Felly mae ennill a colli electronau yn helpu ni weld sut mae elfennau wedi bondio gyda'i gilydd. Nawr, gan bod ni wedi bod yn trafod bondio yn termau rhifau valens, so sawl electron mae'r elfen yn reoli, y term mwy cywir amdano hwnna yw rhif ocsidiad. Felly, mae elfennau yn ennill a colli electronau yn ystod adwaith rhydox, sy'n golygu bod y rhifau ocsidiad yn newid. Nawr, mae rhif ocsidiad yn dangos ble mae'r electronau, a mae'n dangos os maen nhw'n cael ei ennill neu colli. Felly, gobeithio bod chi'n gwybod taw adwaith rhydox yw adwaith lle mae rydwythiad ac ocsidiad yn digwydd ar yr un pryd. A wnawn ni esbonio ty bach mewn eiliad beth mae hwnna'n meddwl. So, os ni'n edrych ar rhif ocsidiad yr elfen, bydde hwnna'n dweud wrthyn ni sawl electron sy'n angen ychwanegu i'r elfen mwyn gwneud yr atom yn niwtral. So, enghraifft yr ion haearn, 2+, fydd angen 2 electron, 2 peth negatif, i wneud yr atom yn niwtral. So, gall pob elfen mewn cyfansoddyn cael rhif ocsidiad, ambell waith maen nhw'n aros yn gyson rhwng cyfansoddion, ambell waith maen nhw'n newid. So fan hyn, mae gyda ni yr Fe2+ yna. Pan mae fe'n ffurfio Fe3+, mae'n meddwl bod ni wedi colli un electron. Os fi'n colli electronau, fi'n gweud bod chi wedi ocsidio. Nawr, ffordd arall i cofio fe, dim jyst yr colli electronau, ni'n gallu edrych yna fe fel y rhif ocsidiad yn cynyddu. Felly mae rhif ocsidiad haearn wedi cynyddu o 2+ i 3+. Felly mae rhif ocsidiad wedi cynyddu, so ni'n gweud taw ocsidiad sydd wedi digwydd fyna. Y proses i'r gwrthwyneb yw rhydwytho. Felly pan mae haearn 3+ yn ennill electron, mae'n ffurfio ion haearn 2+. Mae hwnna'n meddwl bod wedi ennill electronau. Mae ennill electronau yn meddwl rhydwythiad. Ond ni hefyd yn gallu edrych ar y rhif ocsidiad. So ni wedi mynd o 3+ i 2+. So lleihad sydd yn y rhif ocsidiad fyna. So yna ffordd arall i diffinio rhydwythiad. Ffordd i gofio fe'n Saesneg yw'r dywediad oilrig. So oxidation is loss, reduction is gain, oilrig, pan ni'n siarad yn hermau electronau fyna. Nawr, mae rhain yn reolau sydd angen i chi ddysgu. Byddwch chi ddim yn gallu cyfrifo rhifau ocsidiad os nag ych chi'n cofio reolau hyn. So, rhif ocsidiad elfennau sydd heb eu cyfuno yw 0. So, os chi copr, aluminium, carbon, unrhyw beth sydd jyst yn elfen ar ben ei hun, y rhif ocsidiad fydd 0. Mewn ionau syml, y rhif ocsidiad ar elfen yw'r wefr ar yr ion. So, Na+, +1. O2-, -2.
Cyfanswm y rhifau ocsidiad mewn cyfansoddyn niwtral yw 0. So mae gyda chi cyfansoddyn niwtral fel CO2 neu H2O, fydd cyfanswm y rhifau ocsidiad yn adio lan i 0. Cyfanswm rhifau ocsidiad ar gyfer ion yw'r wefr ar yr ion. Felly, os mae gyda chi rhywbeth fel CO4 2-, cyfanswm y rhifau ocsidiad bydde'r 2- yna. So mae rai elfennau gyda rhifau ocsidiad sy'n sefydlog yn ei holl cyfansoddion, a mae rai nhw'n newid. So, os chi'n dysgu rai sy'n aros yn sefydlog, chi'n gallu gweithio mas y gweddill. Er enghraifft, metelau, so mae metelau grŵp 1 yn ffurfio ionau +1. Mae metelau grŵp 2 yn ffurfio rhif ocsidiad +2. Mae aluminiwm yn +3. Mae rhain yn aros yn eitha cyson. Yr anfetelau wedyn ni, hydrogen, mae bron o hyd yn +1, heblaw os mae mewn hydradau metal. Fluorin, mae o hyd yn 1-, ocsigen o hyd yn -2, ar wahân i os mae'r ocsigen mewn peroxid, neu os mae fe mewn cyfansoddyn sy'n cynnwys fluorin. Mae clorin yn -1, heblaw am os mae'r cyfansoddyn yn cynnwys ocsigen neu fluorin. So'r fluorin, wedyn yr ocsigen, wedyn y clorin sy'n cael y blaenoriaeth fyna o ran cysondeb rhifau ocsidiad. Felly pan i chi'n gweld enghraifft, falle bod e'n dod tym bach yn fwy clir, byddai rhaid chi defnyddio'r rheolau hyn wedyn ni i cyfrifo beth sy'n digwydd fyna. Felly mae'r SO4 2-, i ni'n gwybod taw cyfanswm rhifau ocsidiad y moleciwl i gyd yw 2-. Ni'n gwybod o'r rheolau ni jyst wedi edrych ar fod ocsigen yn -2. Nawr, -2 yw rhif ocsidiad 1 atom o ocsigen. Ond mae yna 4 atom o ocsigen yn y cyfansoddyn yna. Felly cyfanswm rhifau ocsidiad pob ocsigen yn y cyfansoddyn yw -8. Gan bod ni -2 4 gwaith. Felly mae'r ocsigen yn -8. Sulfur, ni ddim yn gwybod y sulfur achos dyw e ddim yn un o rai sydd gyda'r rheolau. Mae'n rhywbeth rhaid ni gweithio allan. Felly ni'n gwybod bod yr ocsigen, bod 4 atom yn rhoi rhif ocsidiad o -8 i ni. Ni'n gwybod taw'r cyfanswm yw -2 oherwydd yna'r wefr ar yr ion. Felly ni angen mynd o -8 i -2. Wel, y ffordd i fynd o -8 i -2 yw adio 6. Felly mae'n rhaid taw rhif ocsidiad sulfur yw +6. Rhaid ni adio'r 6 i'r -8 i gael y -2 yna. Mae hwnna'n enghraifft eitha syml fyna. Yn aml, byd nhw ddim jyst yn rhoi cwestiwn i chi le mae yna un cyfansoddyn, bydden nhw'n rhoi hyfaliad rhydox i chi. So mae hyfaliad rhydox fel pob hyfaliad arall yn dangos swm yr adweithyddion a'r cynhyrchion sy'n cymryd rhan yn yr adwaith. Mae eisiau cydbwyso hyfaliad rhydox yr un ffordd â pob hyfaliad arall. Fan hyn, mae gen ni magnesiwm gyda acid hydrochloric. Ni'n ffurfio magnesiwm clorid a hydrogen. Bydde hwnna yn hyfaliad cyfaredd i chi o tygau. Nawr, magnesiwm. Mae gyda magnesiwm rhif ocsidiad o 0 achos mae'n fe'n elfen sy'n heb cyfuno. HCl, ni'n cofio bod Cl yn -1, ni'n cofio bod hydrogen yn +1. Felly mae beth gyda ni'r adweithyddion yn eitha rwydd i gyfrifo. Pan i ni'n edrych wedyn ni ar y cynnyrch, mae gyda ni magnesiwm sy'n elfen grŵp 2. Felly, os ni'n dilyn y rheolau, wnaethon ni edrych ar yn gynt, +2 fydd rhif ocsidiad y magnesiwm. Y clorin wedyn, ni'n cofio bod clorin yn -1. Ni hefyd lle gweld bod e'n cydbwyso gyda'r magnesiwm, felly mae hwnna'n cadarnhau i ni, taw -1 yw'r clorin. A wedyn ni, mae H2 yn mynd i fod yn 0, achos mae'n elfen. Dyw ddim wedi cyfuno gyda unrhyw elfennau arall i creu cyfansoddyn, felly mae e'n 0. Felly, os ni'n cymharu beth sydd
yn yr adweithyddion i'r cynnyrch drwy edrych ar y rhifau ocsidiad, mae magnesiwm wedi newid o 0 i +2. Felly mae 0 i +2 yn cynnydd mewn rhif ocsidiad, felly mae wedi ocsidio. So mae'r magnesiwm wedi ei ocsidio. Mae'r hydrogen wedi newid o +1 i 0. Mae hwnna yn lleihad mewn rhif ocsidiad. Mae'r rhif wedi mynd yn llai, felly mae fe'n rhedwytho. Y clorin, -1 a -1, does na ddim newid. Felly mae'r hafaliad yna yn hafaliad redox. Mae'n adwaith redox gan fod ocsidio a rhedwytho wedi digwydd o fewn yr un hafaliad. Felly edrychwn ni fan hyn wedyn ni, os mae hyn yn enghraifft o adwaith redox a pham. So falle chi eisiau gwasgu pause yn ystod y fideo, os chi eisiau amser i edrych ar hyn eich hun. Iawn, bydd chi wedi cael cyfle i edrych arno fe. Os ni'n edrych ar sodiums, does na ddim newid fanna. Ni'n edrych ar y oxygens, dim newid. Hydrogens, dim newid. Clorin, -1 a -1, dim newid. Felly, dyw e ddim yn adwaith redox. Does dim newid yn y rhifau ocsidiad rhwng yr adweithyddion a'r cynnyrch, dyw e ddim yn adwaith redox. Mae hwn yn enghraifft arbennig o adwaith redox. Adwaith ni'n galw'n adwaith dadgyfraniad, disproportionation maen nhw'n galw fe'n Saesneg. Adwaith dadgyfraniad yw lle mae yr un adweithydd yn cael ei rhedwytho a'i ocsidio. Chi'n cael golwg fanna ar yr hafaliad. Chi'n gallu gweld fanna, yr unig peth sydd yn newid rhif ocsidiad yw'r clorin. So mae'r clorin, pan mae fe'n ffurfio'r sodiwm clorid, fydd gyda fe rhif ocsidiad o -1. Felly mae lleihad yn y rhif ocsidiad fyna. Felly mae'r clorin yn yr achos yna wedi cael ei rhedwytho. Ond pan ych chi'n edrych ar yr ail clorin fyna, yn y sodiwm clorad, mae gyda ni cynnydd yn y rhif ocsidiad o 0 i +1. Felly mae'r atom yna wedi cael ei ocsidio. So mae fe yn enghraifft o redox, ond mae'n redox dadgyfraniad. Redox lle mae yr un atom sydd wedi cael ei rhedwytho a'i ocsidio. Felly gobeithio bod hwnna wedi helpu chi tymau bach gyda ysgrifennu fformwlau a cyfrifo rhifau ocsidiad. Cofiwch fod na gwahanol opsiynau i chi edrych ar cyflwyniadau arall yn y gyfres. Felly mae yna 2 cyflwyniad o Uned 2 sy'n edrych ar gwahanol fathau o spectra, mas, isgwch ac NMR, hefyd bach o clocau i dyn mewn fyna hefyd. A wedyn ni, oedd hwn o Uned 1, Uned 1.1, mae yna cyflwyniad yn dod lan rhwng Uned 1.2, lle ni'n mynd i canolbwyntio ar y spectrwm a theri atomig. Felly diolch yn fawr i chi am wrando.